Wi dɔn kam bak wit una program, Face to Face with the Law. Dis na di program we de tek di lɔ to yu, wɛda yu de na yu bɛdrum, yu de na livin rum, ivin na ɔfis yu de sɛf. A shɔ se dis program de rich yu. Sɔntɛm yu de drayv yu ka, ɔ yu rilaks wit di famili. A min, yu de lisin redio, ɔ sɔntɛm yu de wach tɛlivishɔn. Yu mɔs de si wi bikɔs wi want fɔ bring di lɔ to yu. Ɛn dis program de go ɔn, Face to Face with the Law, de go ɔn in collaboration with the Constitutional Review Committee. Famili, yu no se Salon wi de rivyu wi kɔnstityushɔn prɛzɛntli. Di men lɔ we gɛt wi ɔl insay dis kɔntri, we na di kɔnstityushɔn we dɛn bin mek in 1991. Na in wi stil de yuz, we Palimɛnt kɔl Act number 6 of 1991. Bɔt bikɔs, lɛk a kin se ɔlwez, di wɔl de chenj, tins de chenj. So, a min, wi sɛf nid fɔ adjɔst a few tins dɛn, tray fɔ gɛt satin tins dɔn. Ɛn so wi luk am pin se, gɔvmɛnt luk am pin se, nɔ, i fayn fɔ lɛ wi rivyu. Rivyu min fɔ luk insay di prɛzɛnt kɔnstityushɔn we Salon de yuz. Ɛn so wi dɔn de jɔyn di Constitutional Review Committee. Di kɔmiti de fɔ dat. Wi na Face to Face dɔn de jɔyn. Ɛn tide wi gɛt yɔŋ yɔŋ pipul dɛn, fambul dɛn. Yu no, dɛn kin kɔl dɛn yutman ɔ so, if na uman sɛf, aw dɛn kin kɔl am? Ɔ sɔmbɔdi se dɛn fɔ kɔl am yut uman. Oke, wɛda na yutman ɔ yut uman, fambul, a mek yu no se tide na yut dɛn wi gɛt na ya. Wi gɛt yut dɛn na ya tide we de kam tɔk bɔt satin tins dɛn we de kɔnsan di yutman dɛn na dis kɔntri, we sɔntɛm i nɔ de insay di prɛzɛnt kɔnstityushɔn we wi de yuz, we dɛn bin mek in 1991, ɔ sɔntɛm egen, i de insay, bɔt dɛn nid fɔ lɛ wi adjɔst am so dat di yutman dɛnsɛf dɛn vɔys go de de. Ɔ egen, fambul dɛn, a shɔ se di yutman dɛnsɛf sɛf, dɛn dɔn tinap ɛn se dɛnsɛf dɛn vɔys, dɛn fɔ yɛri am. Dɛnsɛf wetin dɛn fil se fɔ go ɔn insay dis kɔntri, i fɔ de insay di kɔnstityushɔn we wi de luk insay. Ɛn mɛmba, a wan drɔ yu atɛnshɔn, fambul. Yu no se we prɛsidɛnt bin go Palimɛnt di las tɛm, ɔ we i bin durin inɔgureshɔn, we i bin tek ova dis in sɛkɔn tam, i bin mek am klia. I se i de dɛdiket dis in sɛkɔn tam to di yut dɛn. So a nɔ sɔprayz if di yutman dɛnsɛf dɛn tinap ɛn se, "Aha, wɛl, wi di yut dɛnsɛf sɛf, wi want fɔ lɛ wi vɔys de insay dis kɔnstityushɔn we dɛn de luk insay." So prɛsidɛnt se i de gi dɛn dis wan, dis in sɛkɔn tam, na yutman biznɛs. So di yutman dɛnsɛf dɔn grap. Ɛn so tide, fambul dɛn, di tɔpik we wi de tɔk bɔt na youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. A nɔ no if yu yɛri am fayn. Na youth engagement, youth engagement. Dɛn go kam tɛl wi udat na yut jɔs naw. Bikɔs wi de si sɔm pipul dɛn, dɛn gɛt bia bia, sɔm dɛn ia dɔn wayt, bɔt dɛn se dɛnsɛf na yutman. Sɔm se dɛn na yut uman. Wɛl, mi, a nɔ sabi di ej, bɔt dɛn yɔŋ pipul dɛn, dɛn go kam tɛl wi, fambul, yu go ɔndastand am bɛtɛ bɛtɛ tide. So di tɔpik tide we wi de luk insay Face to Face with the Law and Constitutional Review Committee na youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. Ɛn fambul dɛn, as always, yu kin jɔyn wi, yu kin sɛn tɛks, yu kin mek kɔntribyushɔn pan da tɛks de, yu kin aks kwɛstyɔn, pipul dɛn de, dɛn go ansa am fɔ yu klia klia wan. Bɔt yu kin sɛn am na 088 20 4973. 088 20 4973. Mɛmba egen, fambul dɛn, dis na Face to Face with the Law. Ɛn di tɔpik we wi want fɔ luk tide na youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. E, yutman dɛn dɔn rɛdi o. Bɔt lɛk a tɛl yu, ɔf kɔs, yu si mi, mi nɔto yut, ɛ? A fiba yut naw. Di yutman dɛnsɛf sɛf de ya. Dɛn go kam introdyus dɛnsɛf wan bay wan, ɛn dɛn go bigin fɔ ɛksplen satin tins to yu. Way dɛn fil se dɛn vɔys fɔ de insay dis nyu kɔnstityushɔn we Salon want fɔ mek. Mek yutman dɛn nɔ lɛf awtsay atɔl, bikɔs if dɛn lɛf biɛn dis tɛm, wi nɔ no us tɔn nɛks. Ɛn so a go luk to mi rayt. Di pɔsin na mi rayt go introdyus insɛf. Yu no, na uman, i go sho insɛf. Yɛs, mi sista. Fambul dɛn want fɔ no yu. Fambul dɛn, una adu. Mi na Fema Sano frɔm Union of Youth Sierra Leone, End One Goal. Si am, se Fema Sano frɔm Salon Union of Youths, End One Goal. E? Fambul dɛn, we Fema go de ɛksplen, yu go gɛt am klia. A go luk na mi lɛft, di pa we de disay go introdyus insɛf. Yɛs, sa, fambul dɛn go lɛk fɔ no yu. Fambul dɛm, una gud ivin. Mi na Mohammed B. Koroma, di chiaman fɔ di Western Area Urban District Youth Council. Di Youth Council na a structure of National Youth Commission we de run across di kɔntri. So fɔ urban, wi ɔlso gɛt a kawnsul we na. Ɔ, wɛn yu se urban, bikɔs yu si, na Krio wi de tɔk ya. Da pa de wach mi, a shɔ se i dawt. Wetin yu min wɛn yu se urban? Wɛl, fambul dɛm, wɛn a se urban, a min se Fritɔŋ ɛn di eria dɛn we sɔrawnd Fritɔŋ. Oke. Bikɔs Fritɔŋ bifo na bin Western Area, ɛn naw wi no se, yu no, di geographical division, I mean, what I mean by that, aw dɛn shep di kɔntri into political, yu no, parts. Naw wi dɔn gɛt 14 distrikts. Oke. So Western Area naw, wi gɛt Western Area Urban, wi gɛt Western Area Rural. So fɔ di... Yu na chiaman fɔ di urban? Fɔ di urban. Urban na men men Fritɔŋ. Siti insɛf sɛf. In di siti insɛf sɛf. Insɛf sɛf. Wɛl, siti insɛf sɛf. Dat di pat de aks mi fɔ, a go mek yu mek klia. Oke. So yu si, na chiaman fɔ di men men Fritɔŋ, di siti insɛf sɛf. Yu no se naw Fritɔŋ dɔn big. Os biznɛs dɔn trɔng, bɔku pipul dɛn dɔn go ɔp dɛn il dɛn, ɛn sɔm dɔn go dɔŋ dɛn vali, sɔm dɔn go insay fɔrɛst, ɛn so dɛn man dɛn kɔl dɛn Western Rural, rural. Naw, a nɔ go kɔl di ples dɛn bikɔs sɔm dɛn ples dɛn de fɔs dɛn kɔl dɛn Upline, naw na Fritɔŋ. Naw, Pa, yu de ova da na mi fa lɛft, fambul dɛn go lɛk fɔ no yu ɛn wan fɔ yɛri frɔm yu. Fambul dɛm, una adu. Mi na Mohammed Kane, chiaman fɔ di Central Zonal Youth Council. Ɛn di Central Zonal Youth Council, as una ɔl dɔn yɛri frɔm di chiaman frɔm di District Youth Council, we na Western Area Urban. Western Area divided into three by the way how the National Youth Commission, as well as the Ministry of Youth Affairs, demarcate, shep shep di Western Area. So mi de sav as di chiaman fɔ di ɛntaya Central Zone insay Fritɔŋ sɛf sɛf. Fambul, yu si, na chialedi ɛn chiaman dɛn a gɛt. Wɛl, mi na ɔdinari, bɔt ɛniwe, tɛnk Gɔd, mi na di chiaman fɔ dis program, James Mohamed Fona Sesay. Ɛn so, wi want fɔ tɔn to Fema rayt awe. Fema, duya, yu no, fambul dɛn fɔs kɔnsan na dat dis kɔntri wi nɔ gɛt prɔpa dɛfinishɔn ɔf yut ɔ wi nɔ gɛt ej limit ɔf yut. Wetin ɛgzaktli na di ej limit ɔ wetin na di dɛfinishɔn ɔf yut, ba? Lɛ fambul dɛn sabi dis fɔs ɔf ɔl. Wɛl, Mista Fona, mek dɛn tek am se di ej ɔf yut is 25. Above 25, a tink yu dɔn bi a young adult. 25, i nɔ gɛt limit? 25 kin bi di statin pɔynt? Nɔ, the limit is 25. O, di limit is 25. Wetin na di biginin pɔynt? 18? Yɛs. 18 to 25. 15, a kin se 15 to 35. Oke, 15 to 35. To 35. Dɛn mɔ dan 35, yu kin stil bi a ful adɔlt we yu nɔ go bi yut egen. Bɔt egen, yu kin bi yut at at whilst yu de sik di wɛlfia ɔf di yut. I go gud fɔ kɔl dɛn wan dɛn de we de abɔv 35, bɔt dɛn nɔ rich da ol ej. I go gud fɔ kɔl dɛn yɔŋ yut ɔ yɔŋ adɔlt. Wɛl, a tink a kin kɔl dɛn yɔŋ adɔlt. Yɔŋ adɔlt. Bikɔs there's still a fight fɔ gɛt awt ɔf da yut ej to ful adɔlt. So, lɛk, da piriɔd, yu de gɛt sɔm atityud ɔf yut in yu. Oke. Wɛl, lɛ a tɔn to Pa Koroma, Mohammed Koroma. Yɛ, wi stil wan luk insay dis yut biznɛs. Fema jɔs de tɛl fambul dɛn se in go pɛg di ej fɔ yut man ɔ yut uman 15 to 35. Ɔ i se afta 35, sɔntɛm to lɛk 40, 45, i kin stil bi yut bikɔs insay in maynd, i stil yɔŋ. Dɛn wan dɛn we kin dɔn kɛr ej, dɛn nɔ kin wan ol o. Dɛn kin stil want fɔ fil se dɛn yɔŋ. So sɔntɛm di yutful jɛnɛreshɔn go want fɔ luk dɛn as yut as wɛl. Bɔt wetin na yu yon tek ɔn dis? Yeah, thank you very much, Mr. Fona. Thank you for the question. Listeners, a want fɔ biliv se a tɛm bifo naw, wi dɔn gɛt lots of definitions. I mean, lot of we aw pipul dɛn diskrayb yut dɛn. Bɔt a want fɔ tek wi into wan smɔl istri we a tink se if wi kɔmɔt de ɛn kam to usay wi de go fɔ gɛt di prɔpa dɛfinishɔn ɛn usay ivin di wɔd, di tam yut kɔmɔt. Wi no se bifo naw, wi bin gɛt ɛvribɔdi want fɔ bi yɔŋ, want fɔ bi yut. Ɛn sɔm man, wans i dɔn gɛt bɛtɛ pozishɔn, i se in na yut. Sɔm man, wans i dɔn fɔ gɛt wetin fɔ du, i se ɔlso in na yut. Based on the situation, in lɛvul aw i de, wɛda i gɛt ɔ i nɔ gɛt. Yeah. So naw, afta di wa we dɔn in 2002, Alhaji Dr. Ahmed Tejan Kabbah of blessed memory bin luk at di Sierra Leonean context, bikɔs ɔlrɛdi Salone bin dɔn lɔs 10 years. Ɛn so i se, Di yut ej fɔ Salon, lɛ wi luk at am, bikɔs wi dɔn lɔs 10 ia, lɛ wi gɛt a we aw wi go fɔ kɔmpɛnset yɔŋ pipul dɛm. So wi gɛt di fɔs National Youth Policy of 2003, we bin kam, we di yut ej, it was from 15 to 35 years. Ɛn ɔp til naw, as a de tɔk to yu, we wi de rivyu di National Youth Policy, na di ej rimen frɔm being 15 to 35 years. Oke. So frɔm de naw wi gɛt dis yut ej. So therefore, di yut ej na Salon, na dat i bi. So lɛk ɔda kɔntri, i gɛt fɔ du 15 to 25, yu no, as 28, as the case may be. Bɔt a min, Salon ɛn ɔda sɔm Afrikan kɔntri dɛm, wi dɔn go fɔ adapt sɔm ɔda working documents dɛm we ɔlso, we are the same, wi dɔn sayn into, yu no, se lɛk African Youth Charter, the African Union and that kind of thing, ECOWAS, policy on youth. Ɔl dis naw wi gɛt fɔ luk at di yut being from 15 to 35 years. Oke, thank you, thank you very much. A kam to Mista Mohammed Kane. Pa Kane, wetin du yu tink to se Salon fɔ kɔnsida yut dɛn insay dis constitutional review process? Wɛl, in the first place, bikɔs yut dɛn fɔ wi na Salon, wetin wi ɔndastand, na pikin dɛn we sɔpoz fɔ fala wetin big man dɛn de arenj. Bɔt wi si nowadays, di yut dɛn want fɔ tek fɔfrɔnt ɛn kam bifo. To di ɛkstɛnt dat una wan lɛ di kɔntri ɔ lɛ di pɔblik kɔnsida una pan dis constitutional review biznɛs. Why? Why yu tink so? Wɛl, nɔto jɔs a matter of consideration in the very first place. Oke. The reality here is yɔŋ pipul dɛn fɔm bulk of the population na Sierra Leone, usay wi de. And in as much as yɔŋ pipul dɛn fɔm bulk of the population, dɛn di sem yɔŋ pipul dɛn fɔ ebul fɔ ple key role in the country development. Yu go gri wit mi se bifo dis tɛm, we dɛn se yut, dɛn onli de rifa to pipul dɛn we na fɛt-fɛt ɛn gbos-gbos biznɛs dɛn de pan. Na dɛn kayn dɛn dɛn bin categorize. Bɔt na so i bi o, na fɔs tɛm na dɛn de go gbos-gbos, gi ala-ala, ivin kɔnfyushɔn. Te tide, sɔm stil nɔ gri chenj o. Wɛl, in as much as I agree, but not completely. Oke. Yeah, because the problem also is this country, wi onli de fokɔs on the negative side of everything. Naw, no statistic nɔ ɛva pruv se di big wan dɛn sɛf-sɛf we wi gɛt na dis kɔntri ya nɔ de invɔlv in gbos-gbos biznɛs. No statistic nɔ ɛva pruv se di yut dɛn, na dɛn ɔlwez jɔs de stat gbos-gbos ɛn dɛn ɛnd ɔp wit am egen. But now, coming again to wetin a bin de tray fɔ se ya, yɔŋ pipul dɛn, wi fɔm bulk of the population based on a lot of research dɛn we dɛn dɔn de du. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt se yut, we wi se yut, lɛk aw mi kɔlig dɛn dɔn se, na frɔm 15 to 35 years. Ɛn if yu chɛk dɛn category ɔf dɛn pipul dɛn we fɔl within that category, yu de si se wi gɛt resourceful individuals dɛn, ɛn dat de tɛl yu se dɛn yut dɛn, na dɛn na di rut, na dɛn na di frut, ɛn dɛn na wi na di most natural resources dɛn so far na di kɔntri. So in as much as wi na di rut, di frut, and the most natural resources of this country, dɛn a tink se ɛnitin so far we de kam in line with the country development, in line with lɔ biznɛs. Naw, yu jɔs de se dis naw dat pipul dɛn stil biliv se yut dɛn invɔlv in gbos-gbos biznɛs. Wɛl, if that be the case, di yut dɛn egen, if that be the case, dɛn di yut dɛn egen gɛt a key role fɔ ple fɔ si se indeed dɛn kam wit lɔ biznɛs, dɛn invɔlv in di lɔ. Oke, fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law. Lɛk a bin tɛl yu jɔs naw, wi de luk at the youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. Di yut engagement, aw yutman dɛn fɔ engej, ɔ aw dɛn dɔn engej dɛnsɛf insay dis luk we Salon de luk insay di kɔnstityushɔn. Di yutman dɛn se dɛn nɔ go sidɔm, dɛnsɛf sɛf dɛn want fɔ bi pat ɔf it. So wi bring dɛn kam tide, Face to Face with the Law, fɔ kam ɛn ɛksplen to di pipul ɛn to ɛksplen to una ɛn to wi ɔl aw di yutman dɛn na dis kɔntri ɛn na di men pipul dɛn o, chialedi, chiaman, chiaman. So na dɛn gɛt pipul dɛn biɛn dɛn, gɛt yutman dɛn biɛn dɛn. So dɛn kam fɔ tɛl wi aw di yutman dɛn na dis kɔntri ya ɛn ɔl ova dis kɔntri plan fɔ fala ɔ wok insay dis constitutional review biznɛs ya. Mɛmba se yu kin sɛn di tɛks na 088 20 4973. 088 20 4973. Aks ɛni kwɛstyɔn. Yu kin mek yu kɔntribyushɔn. Sɔm tin de we yu wan mek pas, yu kin pas am tru da we de. Wi go rid am awt, wi go ɛksplen am. Dɛn ɔlman go ebul gɛt it. Yu aks tin we dawt yusɛf, ɛkspat dɛn de, dɛn go ebul klarifay am. Bɔt a wan fɔ go, a wan fɔ kam to Fema stret. Yu no, Fema, yu gɛt fɔ ansa mi plɛnti tin. Na yu na di onli uman na ya. Naw, sɔm pipul dɛn de se, wɛl, wetin di yutman dɛn wan fɔ kam du? Di kɔnstityushɔn as i de, di Salon Kɔnstityushɔn 1991, Act number 6 of 1991. I kɔrɛkt, i nɔ gɛt prɔblɛm wit yut. Wetin na yutman sɔm ɔf dɛn kɔnsan dɛn wit dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn we mek dɛn wan invɔlv pan di rivyu prosɛs? Wɛl, dis engagement ya so in di CRC for short, we na CRC min Constitutional Review Committee, yɛs, dɛn fɛn am fit se dɛn nɔ nid fɔ lɛf wi yut dɛn biɛn. Bikɔs bifo, wi yut dɛn, ɔl wetin di pɔlitishan dɛn bin rili tink ɔf, fɔ ɛgzampul, na fɔ jɔs gɛt wi in gbos gbos, fɔ go kɔz trɔbul, fɔ fɛt fɔ dɛn, wi vot fɔ dɛn, we dɛn dɔn kam in, dɛn dɛn akchuali fɔgɛt bɔt wi. Bɔt ɔnɛstli, naw a dɔn tink se wi di yut dɛn dɔn awea ɔf dɛn tin dɛn de. So lɛk we di CRC dɛn kɔl wi fɔ an engagement wit dɛn ɛn no wetin ɛn wetin wi akchuali nid. Wi bin fɛn am fit se wi fɔ sɛpret wisɛf into tu grups. Oke. We ich grup bin gɛt tri tɔpiks we i de dil wit. And at the end of the day, wi bin gɛt sɔm questionnaires we na wisɛf de ansa ɛn si. We yu se wi, yu min di yutman dɛn we de? Wi di yut dɛn, wi di vɛri yut dɛn we bin de de. A tink se nɔto di ol yut na di kɔntri go, bɔt a tink se most ɔf wi we go, wi riprizɛnt di yut. Oke. Di tɔpiks dɛn ɔ di chaptas dɛn, a tink, de in di kɔnstityushɔn. Sɔm ɔf di tin dɛn we wi bin luk at na di ɛgzɛkyutiv, di lokal gɔvnans, ɛn human rights and state policy. Oke, ɛgzɛkyutiv, lokal gɔvnans, human rights and state policy. Oke, Favour, ol am de fɔs. A kam to Koroma naw, Pa Koroma. Chiaman. Naw, I will pose the same question to you. Pipul dɛn de we de ɔnda de wach wi, dɛn biliv se yutman nɔ gɛt biznɛs pan dis kɔnstityushɔnal rivyu prosɛs atɔl. Bɔt mi we sidɔm wit una naw, dɔn si wetin de, wetin una dɔn du, wetin una gɛt frɔnt una naw. Naw, mi want fɔ yu tɛl fambul dɛn wetin na di yut dɛn kɔnsan pan dis kɔnstityushɔnal rivyu. Thank you very much, Mr. Fona. Listeners, a want fɔ lɛ di pɔblik no se, yu no, di youth engagement in the constitutional review process of 2014 nɔto favour dɛn de di yɔŋ pipul. Oke. As a matter of fact, na as of right. As of right. So nɔto favour dɛn de favour di yut dɛn atɔl. Atɔl nɔt. So na di yutman dɛn rayt fɔ tek pat. Fɔ tek pat in di kɔnstityushɔnal prosɛs. Kɔrɛkt. Therefore, wi want fɔ ɛksprɛs sincere thanks to the president and the committee itself, and the National Youth Commission, the Ministry of Youth Affairs, because it's not like just coming together. The outcome of wetin wi diskɔs so naw dɔn tek ples many, many times, you know, right across the country. Ɛn dis wi jɔs ɛnd ɔp na Freetown as a region. Naw, di yut participation to the constitutional process, way wi tink se wi patisipet? Frɔm di tɛm dɛn rivyu di Constitution of Sierra Leone in 1991. Yɛs, na dis wan. Yɛs, 1991. So i dɔn tek 20 years plus mɔ. Yɛs. Ɛn dɛn tɛm de sɔm ɔf wi na bin stil pikin. Therefore, wi nɔ bin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ kɔntribyut to da kayn kɔnstityushɔn de we de rul wi so tide. Oke. So therefore, ɛnitin we de na da kɔnstityushɔn de we nɔ fit in di yut dɛn as present day, nɔto rispɔnsibiliti. Bikɔs nɔto rispɔnsibiliti, dɛn kin se ignorance of the law na no excuse. Therefore, we see this as an opportunity fɔ wi patisipet ɛn mek wi yon kɔntribyushɔn to dis prosɛs ɛn tɛl pipul dɛn se, yes, there are things dɛn to di kɔnstityushɔn we Favour dɔn mɛnshɔn so. Wi as yɔŋ pipul dɛn, kɔnstityushɔn so big, bɔt we wi luk at am, wi gɛt tin dɛn we wi luk at specifically, we wi want fɔ diskɔs ya. Wan, lɛk we Favour se, wi luk at the executive aspect of the constitution. Yu ɔndastand? So dis ɛgzɛkyutiv fɔ du wit di prɛsidɛnt, di tenure of office. Wetin na una prɔblɛm wit di ɛgzɛkyutiv aspɛkt? Na dat tin a want mek yu go. Gud. First of all, bikɔs as i de wok o, yɛ, i de ɔpret. So wetin na di yutman dɛn prɔblɛm na dis kɔntri wit dat ɛgzɛkyutiv? So start with first, the tenure of presidency. Oke. The tenure of presidency. Oke. Bɔt di prɛzɛnt kɔnstityushɔn se, yɛ, na 5 years of each term. Dɛn ɛni prɛsidɛnt nɔ fɔ rul more than two terms, whether i consecutive or not. Nɔ fɔ rul more than two terms. Yɛ. Na so di prɛzɛnt wan se. Una gɛt prɔblɛm wit dat? Wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Wi gɛt prɔblɛm wit di, you know, I mean, academic disqualification of the young people from participating as presidents. I mean, meaning aw di kɔnstityushɔn technically rule out. Bɔt ej, yu no, dis wi de tɔk kɔnstityushɔn naw. Yɛs. Fɔ bi prɛsidɛnt na dis kɔntri, di kɔnstityushɔn stet di minimum ej we di pɔsin fɔ dɔn ol. Bɔt a se yutman dɛn ej nɔ rich da wan de o. So naw mek di ej chenj. Dat na nɔmba wan tin we wi gɛt prɔblɛm wit naw. So di tu issues na wan, ɔlrɛdi wi gɛt yutman dɛn we also educate, we also qualify, we also experience, we also know governance ɛn ɔda tin dɛn. Bɔt if wi want fɔ luk at, I mean, general participation, inclusive participation, democratic processes, fɔ lɛ i bi opin to ɔl. Wi tink se di issue of the age na wan. Oke. Wi tink se frɔm 35. So wetin na ej una want fɔ sɔjɛst di yut ej fɔ kam dɔŋ to 35 years. So i fɔ bi 35 years. Dat na wan. So dat yutman dɛnsɛf go gɛt opportunity fɔ patisipet. Oke. Nɔmba 2, the issue of the Attorney General and Minister of Justice. Oke. Nɔ, lɛ wi dil wit dat fɔs wan fɔs. Yɛs. Yu no se dɛn pa ɛn mami dɛn we de wach wi so, yu no, dɛn de mek signal to mi. Ɛn wetin dɛn de tray fɔ tɛl mi na dat pawa nɔ fit pikin. So aw wi go mek pikin prɛsidɛnt? Dat bin trade. O, trade. Oke. I see. Yu no, a shɔ se dɛn de yɛri yu. Yu no, Mista Fona, na dis na di we pipul dɛn perception. Pipul jɔs biliv se wi di yɔŋ pipul, yut dɛn, nɔ go du ɛnitin. Oke. Bɔt wi de tɛl dɛn se ɛnitin we di ol pɔsin ebul du, wans dɛn gi di equal opportunity, playing level field, fɔ lɛ wi du am, minin lɛ opportunity equal. Ol man, yɔŋ man, lɛ wi gi dɛn dis chans. So di yutman dɛn go win. Wi kin du am bɛtɛ. Oke. Naw, Pa Kane, Mohammed Kane. Naw, Pa Mohammed Koroma tɔk bɔt dis Attorney General and Minister of Justice in ɔfis. A nɔ ɔndastand wetin i want fɔ tɔk. Bɔt a shɔ se sins una ɔl na yutman, una dɔn luk ova dis. So yu kin pik ɔp frɔm da pɔynt de. Yɛs, in line wit da spɛsifik pɔynt de, wetin ɛgzaktli wi bin de luk at, na fɔ si se dɛn ebul fɔ separet di Attorney General ɔfis frɔm that of the Minister of Justice. Oke, lɛ wi tek am wan wan. So, lɛk di yutman dɛn de se naw, bay dis nyu kɔnstityushɔn ya, da ɔfis we dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn, dis 1991 Constitution, Act number 6 of 1991, i de se, there shall be established an office to be called the Office of the Attorney General and the Minister of Justice. Na so dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn se. Exactly. So una di yutman dɛn dɔn luk insay se, nɔ, wi nɔ tink se i rayt o, nɔto so? At ɔl. I fɔ chenj. So i fɔ gɛt office of the Minister of Justice separate. Separate frɔm. Yu gɛt di Attorney General in ɔfis separate. Yɛs. Ɛn so na so di yutman dɛn want. Exactly. Oke. Dat na in di pozishɔn ɔf di yut dɛn. Bɔt yu ebul tɛl pipul dɛn way? The reason here is, Bikɔs yu nɛva jɔs tɔk o, fambul dɛn fɔ no wetin yu. Yeah, the reason here is, we wi de tɔk bɔt di Attorney General ɛn di Minister of Justice, wi fil se as yɔŋ pipul, dɛn gɛt tu distinctive roles dɛn fɔ ple. Oke. Wan, di minista, in de as wɛl fɔ de ɔpret. Rimɛmba, di minista na gɔvmɛnt de apɔynt am, di prɛsidɛnt na in de apɔynt am, as aw i de in di kɔnstityushɔn. Ɛn naw yu de si se if di Attorney General, we i sɔpoz fɔ de luk at a lot of ɔda tin dɛn, we nɔto only on the side of the government interest, but also the interest of other citizens dɛn so far. At times, yu no, being as it is, aw Sierra Leone de naw, tendency de fɔ lɛ if sɔmbɔdi de, lɛ i protɛkt mɔ either di pati we kam wit am into that position, i difɛnd di intrɛst, ɔ i difɛnd only wetin di prɛsidɛnt de se. Bɔt yu no se, yu no, dɛn de tɛl mi fɔ aks yu. Yu no se di Attorney General na di principal legal adviser to gɔvmɛnt? Yɛs. Una luk at dat egen? Yɛs. Wi luk into ɔl ɔf dɛn tin dɛn. Yɛs, na legal adviser. Now, being a legal adviser and then a minister of justice, dis na tu difrɛn tin. Oke. Dis na tu difrɛn tin. In the first place, being a legal adviser, na fɔ jɔs de gi advices dɛn so far as to how di gɔvmɛnt fɔ de ɔpret. Oke. Bɔt naw, yu kam, at the same time, yu blɛnd di tu, dɛn dat min se, in the very first place, wetin yu fɔ de du as a minister of justice, yu no, either yu overlap to that role of the Attorney General, ɔ wetin yu de du as the Attorney General fɔ overlap am to the Minister of Justice. So una, di yutman dɛn fil se dat de ambɔg jɔstis sistɛm insay di kɔntri? Exactly. Exactly. Dat de ambɔg di jɔstis sistɛm na di kɔntri greatly. Bikɔs dis na a kɔntri, lɛ wi nɔ fɔgɛt se, fɔ sɔm pipul dɛn lɛk mi, we dɔn de witnɛs a lot of court cases ɔ ɔda issues dɛn so far na polis, yu jɔs de si wan bigman tek fon, i kɔl. Yu no, dis egen, basically, if dat de in the interest of a particular political party or a particular individual na gɔvmɛnt. So yu de si se wans ɔl ɔf dɛn tin dɛn de apin, rili, rili, prɔblɛm go ɔlwez de. Yu no, in line with the roles and the function. Oke, apart from dat, di yutman dɛn gɛt ɛni ɔda kɔnsan? Yɛs. Di yutman dɛn gɛt so many concern. Lɛk Fema rightly mention, i ɔlso tɔk bɔt tin dɛn we wi luk into, lɛk di lokal gɔvmɛnt. Lɛ wi nɔ fɔgɛt lokal gɔvmɛnt ɛn ɔda impɔtant bɔdi dɛn. Lɛ wi tɔk bɔt di lokal gɔvmɛnt smɔl. Yɛs. Lɛ wi nɔ... Aw yutman dɛn luk di lokal gɔvmɛnt biznɛs? Gud. In the very first place, wi want fɔ lɛ di lokal gɔvmɛnt de pat ɔf di kɔnstityushɔn. Fɔ de insay di kɔnstityushɔn. Fɔ de insay di kɔnstityushɔn. So wi fɔ skrap di Local Government Act? Of course. I fɔ de pat ɔf di kɔnstityushɔn. Oke. And also not only the local government, but also the National Youth Commission fɔ de pat ɔf di kɔnstityushɔn. Oke. The reason here is, lɛ wi nɔ fɔgɛt se dis kɔnstityushɔn we wi gɛt naw na 1991 kɔnstityushɔn. Oke. Ɛn ɔl ɔf wetin bin dɔn de apin frɔm 1991 to naw, bɔku tin dɔn chenj. Oke. Being that bɔku tin dɔn chenj, yu no, wetin wi de kɔl fɔ ya na dat, fɔ lɛ wi ensure se, lɛk di lokal kawnsil, di yut kɔmishɔn, dɛn ɔl de pat ɔf di nashɔnal kɔnstityushɔn. The reason is, tumara, lɛ ɔda pɔsin nɔ kam, as a kind of, lɛ ɔda gɔvmɛnt nɔ kam, dɛn dɛn kam se, nɔ, dis nɔto wi o, nɔto wi sɛt am ɔp. Dɛn skrap National Youth Commission. Yɛs, dɛn wi skrap am. Dɛn skrap di yut ministri. Yut ministri. Yɛs, dɛn gɔvmɛnt deserve the right fɔ fɔm ɛni ministri. Exactly. Yɛs. Gɔvmɛnt deserve the right. Oke. But in as much as gɔvmɛnt deserve the right fɔ fɔm ɛni ministri, dis naw nɔto ministri wi de tɔk abawt. Dis na a kɔmishɔn we gɛt fɔ de fɔ yɔŋ pipul. Yɛs. Dis ɔlso na di lokal kawnsil we gɛt fɔ divɛlɔp da lokal kɔmyuniti. Yu no? So wi kam togɛda ɛn se, wɛl, being that this, as a whole, na a tin dɛn we gɛt fɔ divɛlɔp di kɔmyunitis and as well as yɔŋ pipul, dɛn i fɔ de pat ɔf di kɔnstityushɔn. Oke, thank you very much. Fambul dɛm, dis na Face to Face with the Law, we wi de wok an in an wit di Constitutional Review Committee. Ɛn tide, di tɔpik we wi de luk at na di youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. Aw yutman dɛn de engej dɛnsɛf insay dis kɔnstityushɔn we dis kɔntri de luk insay, wi de tray fɔ chenj am. Yutman dɛn se dɛn nɔ fɔ onli fɔ de tɔk abawt yut, dɛn prɛzɛns fɔ de insay di kɔnstityushɔn bɛtɛ, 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 bɛtɛ. Bikɔs bɔku tin dɛn de we tins dɛn kin fɔm insay dis kɔntri, we wan gɔvmɛnt kam, as ɔda gɔvmɛnt kam, i chenj am. Ɔda gɔvmɛnt kam, i chenj am. Na so di yut de go biɛn. As dɛn de chenj, dɛn de go biɛn, go biɛn, te dɛn lɛf biɛn. Ɔl dɛn kin lɛf fɔ du naw na fɔ drink, smok, ɛn go in kɔnfyushɔn durin ilɛkshɔn, go pati ɛn in kɔnfyushɔn, polis kam de. Dɛn se nɔ, dɛn nɔ miks pan da wan de egen. So naw dɛn want fɔ mek dɛnsɛf sɛf na mɔtalman. Ɛn di tumara ɔf dis kɔntri, i de na di yɔŋ pipul dɛn an. So dɛn wan mek dɛn prɛzɛns de insay di kɔnstityushɔn. So fambul, wi want fɔ tek a shɔt brek. We wi kam, wi go kɔntinyu usay wi de lɛf. Mɛmba se yu kin sɛn yu tɛks na 088204973, 088204973. Wi de tek a shɔt brek, wi go kam bak, wi go tek usay wi de lɛf. You cannot avoid its magical sound or the golden picture of its silver screen. For the taste you thirst. Fambul, wi kam bak frɔm di shɔt brek. Dis na Face to Face with the Law, ɛn wi de wok an in an wit di Constitutional Review Committee na dis kɔntri. Tide, di tɔpik we wi de luk insay dis wi program na the youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. Yu si, na big Inglish. Bɔt wetin wi de tray fɔ se simpli na dat aw yutman dɛn de engej dɛnsɛf, aw dɛnsɛf de miks bɛtɛ bɛtɛ wan insay di kɔnstityushɔnal rivyu we wi de luk insay di Salon kɔnstityushɔn, da 1991 kɔnstityushɔn we wi de yuz te tide. Ɔl as i bi, wi de luk insay di yutman dɛn se dɛnsɛf dɛn wan miks, aw dɛnsɛf go tek pat, aw dɛn yon biznɛs go de insay, aw dɛnsɛf wetin dɛn vɔys go de de. So dat tumara tumara, yutman dɛn nɔ go se dɛn nɔ bin kɔl wi, wi nɔ bin miks, wi yon nɔ de de, mi nɔ want fɔ no. Dɛnsɛf go se dis na wi ɔl biznɛs. So na di youth engagement in the constitutional review process in Sierra Leone. Ɛn yu kin sɛn di tɛks na 088204973. 088204973. Aks ɛni kwɛstyɔn, mek ɛni kɔntribyushɔn. Di yɔŋ pipul dɛn de ya, dɛn go tɔk bɔt am. Bɔt mɛmba se dɛn se di yutman ej na 15 to 35 ia. Yu we dɔn pas 35 ia, nɔ. Sɔntɛm yu na yut insay yu at, bɔt awtsay, a min, a nɔ no nɔmɔ, bɔt luk di 15 to 35 ia, chɛk yu ej. So na dɛn yɔŋ pipul ya de tɔk. A go kam to Fema. In fakt, wi dɔn gɛt Mr. Julian Cole dɔn jɔyn wi. Yu no, insɛf se i nɔ go lɛf biɛn. A tink insɛf na yut. Mr. Cole, Julian Cole. So insɛf want fɔ kam tɔk bɔt di yutman biznɛs. Yu go yɛri in vɔys jisnɔ. Bɔt wi kam to Fema egen. Fema, duya, wɛda ɛni ɔda tin de we di yutman dɛn want dɛn luk pan, we dɛn want fɔ mek insay dis nyu kɔnstityushɔn ya we wi de tray fɔ mek na dis kɔntri? O yɛs. Wi bin gɛt sɔntin we wi mɛnshɔn bɔt taks. Oke. Wi tink se in di kɔnstityushɔn, mi nɔ si ɛni say we dɛn se prɛsidɛnt fɔ pe taks. Nɔ. A de tek am se a de kam, sa. Naw nɔto fri savis i de rɛnda to wi. Oke. In as much as wi vot am in. Yɛs. But at the end of every month, i gɛt a salari we i de an. Oke, yu min di prɛsidɛnt wit ɔl dɛn big big man, vays prɛsidɛnt, yɛs, minista, ɛgzaktli. Wi want fɔ no aw dɛn de pe dɛn taks. Bɔt mi de stat naw frɔm di prɛsidɛnt. Bikɔs ɛgzampul fɔ bigin frɔm in. Yɛs. Oke, oke. Di yutman, a tink, a tink if wi di leman dɛn bin de taks wi fɔ pe wi lokal taks, dɛn way dɛn nɔ nid fɔ pe taks? So a tink, ɛn nɔbɔdi nɔ pas di lɔ. Nɔbɔdi nɔ pas di lɔ at ɔl. Yɛs, kɔrɛkt. Dat na wan ɔf di tin we wi luk bɔt. Di ɔda. So aw una wan mek dat de insay de se ɛvribɔdi na dis kɔntri fɔ pe taks? Yɛs. Bɔt a tink se da wan de, i klia o. A tink se. Bɔt yutman dɛn want rayt de blak ɛn wayt. Yɛs, lɛ dɛn. Wɛn yu se rɛdi fɔ lɛ dis kɔntri bɛtɛ. Wan tin, Mista Fona, wi di Sierra Leoneans, wi kin ɔlwez se Sierra Leone nɔ divɛlɔp ɛn ɔl dis. Bɔt a wan tɛl yu, i ay tɛm wi gɛt fɔ de pe wi taks dɛn. Yɛs. Dis taks de ɛp fɔ divɛlɔp di ikɔnɔmi ɔf di kɔntri. Oke. I ay tɛm wi gɛt fɔ lan fɔ embark on wi yon ikɔnɔmi ɛn stɔp fɔ aks dona dɛn fɔ mɔni. A tink if wi de pe wi taks dɛn, i de ɛp. A nɔ tink se i go kɔt ɔf faynali o, bɔt i go ɛp. Bɔt a don't know. Mista Kolu, yɛ, a wan lɛ yu rɔb mɔt pan dis smɔl. Di yutman dɛn de se naw, taks fɔ bi kɔmpɔlsri, fɔ de insay di kɔnstityushɔn se ɔlman fɔ pe taks. Ɛn we yu nɔ pe di taks, di lɔ fɔ fɔdɔm pan yu. Ɛn dɛn se wetin dɛn want, aw dɛn luk am, sins di prɛsidɛnt na wi vot fɔ am, ɛn i de bifo wi ɔl na dis kɔntri, if di lɔ bigin to in, ɔlman go fala. Ɛn yu se Salon, wi sabi lɛk udat wi put o, wi lɛk pan nɛsin kayn ɔ de. So if di lɔ bigin to insay, se prɛsidɛnt, tek am to vays prɛsidɛnt, tek am to dɛn minista dɛn, dɛn pamanɛnt sɛkritri dɛn, dɛn ɔl de pe dɛn taks kɔrɛkt kɔrɛkt. A tink se di yutman dɛn se di kɔntri go, i mɔs bɛtɛ. Yu tink se da wan de mek sɛns? Yɛ, a tink a si di sɛns in wetin dɛn se. Oke. Di onli tin we a wan se na dat, in dis wi ɛnthusiasm we wi ɔl luk smɔl bɛt bɛt smɔl fɔ si se wi put ɔlman bɛt bɛt, se dɔn put bɔku tins insay di kɔnstityushɔn. Yɛs. Wi fɔ mɛmba egen se di kɔnstityushɔn na dɔkyumɛnt we de dil wit bɔku tins. Bɔt wi fɔ tray fɔ mek shɔ se i fɔs ɔf ɔl reader-friendly ɛn ɔlso i nɔ go ebul tek ditel dɛn as pipul dɛn want lɛ i tek ditel dɛn. Bikɔs na mek yu fɛn ɔt se ɔda akt dɛn de o. Yɛs. Bikɔs bɔku tin dɛn we dɛn akt dɛn de kin kɔmɔt bɔt so, di kɔnstityushɔn gɛt sɔmtin bɔt dɛn, bɔt most tɛm na in summary form. So for example, the obligations of the citizen to the state, da wan de na ivin dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn, rayt? Ɔnda citizenry, yu gɛt ɔbligeshɔn fɔ pe taks, yu gɛt ɔbligeshɔn fɔ du satin tins fɔ promot ɛn ɔl ɔf dat. Yu no? So dɛn de, in terms of policy, dɛn de na di kɔnstityushɔn as such. Yɛs. So di ditɛl, na yu go fɛn sɔntɛm na di taks lɛjisleshɔn dɛn we go kɔmɔt ɔ ɔda lɛjisleshɔn dɛn. Yɛs. So a tink se pahaps i gud fɔ re-emphasize the point, yu no. Bɔt a biliv se if wi wan put ɔlmos ɛvritin we wi de tink bɔt into di kɔnstityushɔn, di buk go big, bad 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 wan. I go big tumɔs. I go big tumɔs. I go difikɔlt fɔ rid. So, wɛl, egen, if ɛni we de we sɔntɛm in wan ɔ tu sɛntɛns dɛn kin mek tin dɛn we pipul dɛn no se vɛri impɔtant to dɛn ɛn sɔmarayz am de, i fayn, rayt? Bɔt a tink se ɔda lɛjisleshɔn dɛn de we de tek kia ɔf bɔku ɔda tins. Bɔt yu no, Mista Kolu, yu no, di yut dɛn, lɛk we Prɛsidɛnt Koroma bin tɔk during in inauguration, ɛn i tɔk am na palimɛnt bak, i se i de dɛdiket dis in sɛkɔn tam to di yut dɛn. A tink se da mɛsej de dɔn rich di yut dɛn. Dɛn de se naw dɛn wan lɛ di prɛsidɛnt sɛt ɛgzampul fɔ dɛn. So di taks, ɔlman fɔ pe taks, inkludin dɛn di yut dɛn. Bɔt di prɛsidɛnt fɔs tɛm fɔ bigin. Nɔ, yɛ, a tink se ivin naw naw di lɔ vɛri klia se ɔlman fɔ pe taks. Ɛniwe, wans yu. Bɔt dɛn se wan tɛm insay di kɔnstityushɔn. Wɛl, yɛs. Lɛk a jɔs dɔn se, a biliv se dis prɛzɛnt kɔnstityushɔn sɛf tɔk bɔt di citizen obligation to the state. Oke. So if na ɛnitin we gɛt fɔ du wit taks, na ɛnitin we gɛt fɔ du wit fɔ promot di kɔntri ɛn ɔl ɔf dat, na ɔbligeshɔn dɛn we yu o, yu no, as a citizen to the state. Oke. So a tink dɛn de de, na di fremwɔk dat de di kɔnstityushɔn provayd. Dɛn ɔda lɛjisleshɔn dɛn go tɛl yu di ditel ɔf da fremwɔk. Oke, oke. Mohammed, nɔ, wi go to sɔmtin ɛls. Ɛni ɔda nyu tin de we di yut dɛn want fɔ mek insay dis kɔnstityushɔn? Yɛ, plɛnti, Papa. Yɛs, rayt. The issue of, you know, presidency. Wi want fɔ lɛ di kɔnstityushɔn mek am vɛri klia se pɔsin fɔ lɛ i kɔntɛst fɔ ilɛkshɔns, i fɔ dɔn de na dis kɔntri fɔ di las 5 ia. Hey, dis man, na dat diaspora biznɛs na. Nɔ, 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 nɔ fɔgɛt, Salon na di kɔntri we pipul dɛn kin bi udat dɛn bi awt. Ɛn nɔto ɔl Salon man gɛt ɔpɔtyuniti fɔ go si usay dɛn de. Yɛs. We dɛn kam, I was this, I been this person, I been that, that kind of thing. Dɛn kam fek pipul. So we want Ɛn we dɛn gi dɛn pozishɔn naw, dɛn nɔ ebul du pafɔm natin. Put di kɔntri biɛn. Wan de, sɔmbɔdi de tɛl mi se, wan man se i gɛt PhD. Bɔt in dis Salon, wi lɛk dɛn big buk, PhD. Yɛs. Dɛn na doctorate degree. Yɛs. Wi nɔ se wɛda na pan span o, ɔ na pan na fɔ drayv bɔs o. Na fɔ drayv bɔs o. Wi nɔ no. Ɔ fɔ masaj pipul dɛn, wi nɔ no. We dɛn gi am wok naw, i pafɔm, dɛn se dɛn bring pepa kam. Na PhD. PhD pan wetin? Na fɔ rɔb pipul dɛn bak. Bɔt ɔl di sem, na dis wi de tray fɔ se. Fɔ lɛ pɔsin kɔntɛst ya fɔ rul Salon, nɔto pikin ple. Fɔ kam rul pipul dɛn layf, ova 5 milyɔn pɔpyuleshɔn. Ɛn? Dat min se pipul nid fɔ dɔn no yu. If yu dɔn de de, no yu trik, wɛda yu Anyampi ɔ yu nɔto Anyampi, yu nɔ jɔs grap wan de to ilɛkshɔn, yu kam frɔm di dayaspora. Di man gɛt ɔl klin. Yu no if yu bin dɔn tif na yu go. Bɔt yu no wetin dɛn kin du? Dɛn kin kam fɔs di tɛm we dɛn de du vota rɛjistreshɔn. Yɛ. Dɛn kam, dɛn rɛjista. Dɛn dɛn go bak go drɛg. Dɛn go drɛg. As ilɛkshɔn tɛm nia nɔmɔ fɔ lɛ dɛn pati dɛn nɔminet kandidet dɛn, pap, dɛn rɔn kam bak. Yu nɔ de ebul rul kɔntri. Dɛn kam, dɛn nɔminet dɛn. Dɛn dɛn rɔn go. Dɛn kam naw fɔ kam kɔntɛst. Na so dɛn tray. Dɛn we dɛn gi dɛn sit naw, dɛn go pafɔm. Ivin na palimɛnt, if sɔmbɔdi de tɛl mi se na palimɛnt, ivin most ɔf dɛm, in fakt, ivin di yutman dɛnsɛf, una di yutman dɛn de pɔynt finga pan una. Wi dɔn de ala bɔku bɔku tin se, o, wan di yut dɛn na palimɛnt, wan di yut dɛn na dis, wan di yut dɛn na ya. We dɛn kɛr dɛn go palimɛnt, dɛn nɔ ebul fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf bɛtɛ, bɛtɛ, bɛtɛ. Dɛn jɔs de se, "Mr. Speaker, I support what the last speaker said." Dat min to se, pan Krio. "Mr. Speaker, wetin da ɔda man tɔk, mi gri wit ɔltin. In fact, I support the government." Dɛn i sidɔm. I mean, yu no wetin kɔz dat? Bak, a de kam bak ɛn a nɔ se wan kayn. Yu no wetin kɔz dat? Na dis mek wi de se sɔm ɔf dɛn tin ya fɔ de na wi kɔnstityushɔn, pa. Sɔm man, i nɔ ivin no wetin i tek, aw fɔ tɔk to pipul, wetin pipul dɛn nid, aw fɔ riprizɛnt pipul, i nɔ no. We i si wan kam grip na pati A, na in put am insay. Bikɔs dɛn gɛt influɛns ova pipul dɛn se na dis pɔsin wi want, dɛn put am. We i go, i nɔ gɛt fɔ go tɔk se na dis pipul dɛn se o. Ɛnitɛm ɔda pɔsin tɔk wit da sem pati, i se, "I concur and support." Chɛk dɛm. Onli wan dɛn we de tɔk so, wan dɛn we kam. Bɔku ɔf dɛn, wan dɛn we kam. Wan dɛn we de na ya. We de na ya so, no di ishu we de apin na ya. No aw ya strɔng. Aw wetin wi want fɔ lɛ i apin. Wi tɔk di ishu dɛm. Chɛk di palimɛnt. Therefore, coming to presidency naw, wi no se na di papa, na in tɔt di wahala. Dis pɔsin nɔ fɔ jɔs grap ovanɛt. I se i kam, ya nɔto fam os. Dis na neshɔn, dis na kɔntri. Yɛs. We gɛt plɛnti pipul. Therefore, wi nid fɔ chɛk dɛn pipul ya. Dɛn ɔda tin, mek wi tɔk bɔt di aspɛkt ɔf dis lokal gɔvmɛnt tin wi tɔk bɔt jɔs naw. Wi se di lokal gɔvmɛnt, aw dɛn de sheb mɔni. Nɔ jɔs lɛk se 19 kansuls, lokal kansuls. Nɔ bay di mɔni middle, nɔto so. Fritɔŋ, fɔ ɛgzampul, gɛt di ayɛst nɔmba ɔf pipul dɛm. Chɛk. Oh, you mean by the population? By the population each local council de gɛt. De kɔva. De kɔva. Na so dɛn fɔ. Gɔvmɛnt fɔ sheb mɔni gi dɛm. Oke, a shɔ se gɔvmɛnt dɔn yɛri yu. I will come to Mr. Kane. Yɛs, sa, Pa Kane. Yɛs. A si yu wan kam insay jɔs naw. Yɛs, yu bin de tɔk bɔt yɔŋ pipul dɛn we de na palimɛnt. Di kwɛstyɔn we wi go aks. Nɔto palimɛnt nɔmɔ, palimɛnt ɛn ɔl ɔfis dɛm, ɔl ɔfis dɛm, ɛvri say so fa. Di prɛsidɛnt dɔn le in layf fɔ dɛm. Di prɛsidɛnt dɔn gi kɔnfidɛns in dɛm. Bɔt sɔm man, e. Wɛl, di kwɛstyɔn we wi nid fɔ aks wisɛf ɔlso as Sierra Leoneans, dɛn yɔŋ pipul dɛn go de bikɔs dɛn na yɔŋ pipul, ɔ dɛn jɔs go de bikɔs ɔf pɔlitikal pati dɛm? Oke. Bikɔs wetin de apin na dis kɔntri na dat. Ansa da kwɛstyɔn de. Of course. Oke. Ɛn dɛn wetin de apin na dis kɔntri na dat sɔm pipul kin dɔn si se, wɛl, fɔ lɛ wi gi di yɔŋ pipul dɛm bad nem, lɛ wi lɛf da wan de we de du wɛl. Dis na wi pati. As lɔng as na dis ples ya, wi put am de, i de win. So, as a result, wetin de apin? Yu de si se sɔm de ɛnta na palimɛnt, ɔ sɔm de kam, dɛn gi am bɛtɛ pozishɔn dɛm. At the end of the day, i nɔ go ebul fɔ diliva. Because the thing here is, Bɔt yu no, a si da pa de wach mi. Wetin a wan aks yu? I se if yu no se te tide sɔm yutman dɛn we de palimɛnt, dɛn nɔ ivin tɔk wan de yet. Dat a gri. Se if yu no dat. Dat a gri. Bɔt di kwɛstyɔn ɔlso we go aks yu, a stil de menten. Dɛn bin kam wit dɛn de as a yut ɔ dɛn ɛnta de ɔnda pɔlitikal pati? Because the thing here is, na blɛndɛd, na blɛndɛd. Yɛs, na blɛndɛd. Bikɔs yu gɛt fɔ de na pati fɔs, bɔt dɛn na yut. Yɛs. Dɛn dɛn go skul. Yɛs, dɛn na yut. Yɛs. Bɔt egen, aw dɛn yɔŋ pipul dɛm ivin gɛt simbɔl egen? Dis na sɔm ɔf di tin dɛn we wi nid fɔ aks. Dis na a kɔntri, nɔ fɔgɛt se, in as much as a dɔn gɛt mi yon gɔd dadi, we na big pɔlitishan, ɛn dɛn a want simbɔl. Insɛf no se if a de na da palimɛnt, ɛnitɛm dɛn kam wit a parliamentary program, ɛnitɛm yu wan lɛ ɛnitin go tru palimɛnt, a de de fɔ tɔk fɔ am. Wetin de apin? Na da pɔsin fɔs i de fɛt fɔ fɔ lɛ in fɔs kam ɛnta palimɛnt, bikɔs i no se in we klia. So if fambul dɛn de ɔndastand yu gud, Mista Kane, yu de tray fɔ se, i fil lɛk se sɔm ɔf di yut dɛn we de na pozishɔn naw, na di rɔng wan dɛn. Of course. Oke, di pati dɛn jomp di bɛtɛ wan dɛn. Wɛl, nɔto ɔl. Nɔ, nɔto ɔl, sɔm. Sɔm. And in fact, lɛ wi egen fokɔs on the constitution. Yɛs. Sɛkshɔn 56, 2B. Wetin i tɛl yu? I de tɛl wi se if pɔsin yu dɔn kɔntɛst fɔ ilɛkshɔn, yu lɔs, yu nɔ fɔ bi minista ɔ dɛpyuti minista. Carry on. Yu ɔndastand? So dat de tɛl yu se in the first place, da patikyula sɛkshɔn de, pipul dɛn nɔ want ɔlwez, if dɛn lɛ dɛn kɔntɛst wit sɔmbɔdi, dɛn i kam gɛt ɛj ova dɛn. Na di sem tin de apin wit ɔlso ɔda yɔŋ pipul dɛn we de ɛnta palimɛnt. Naw, the question here is, way sɔmbɔdi fɔ lɔs ilɛkshɔn in a jɛnɛral ilɛkshɔn? Bikɔs dɛn de tɛl wi se sɛkshɔn 56, 2B, de tɛl wi se if pɔsin kɔntɛst ilɛkshɔn ɛn lɔs, i nɔ fɔ bi minista ɔ dɛpyuti minista. Then the question is, way dis fɔ apin we sɔmbɔdi de kɔmɔt frɔm palimɛnt ɛn kam bi minista? Dɛn dat civilized. No, if yu win, yu nɔ fɔl ɔnda 2B. Yu nɔ fɔl ɔnda. If yu win, if yu win, na dat a de se. Yu nɔ fɔl ɔnda. If yu lɔs, if yu lɔs ɔ dɛpyuti minista, na da gɔvmɛnt we de fɔm awt ɔf da ilɛkshɔn de. Na dat. Yɛs. Na dat ɛgzaktli a de tray fɔ se. Yɛs. Ɛn way dis fɔ apin? Dis de tɛl yu se, in the first place, di wan dɛn we bin de by then, we rayt da 1991 kɔnstityushɔn, dɛn bin wikɛd to ɔda pipul dɛn we dɛn bin kɔntɛst agens. Ɛgzaktli. Dɛn bin wikɛd. As if ɛvribɔdi de sɔpɔt yu. Dɛn bin wikɛd. Yɛs. Bikɔs way on earth sɔmbɔdi go kam, i yuz in yon mɔni, i yuz ɛvritin, risɔs dɛn, dɛn i lɔs ilɛkshɔn, dɛn yu se da patikyula gɔvmɛnt de we dɛn de sɛt ɔp, i nɔ fɔ bi minista ɔ dɛpyuti minista. Bɔt una we dɔn win da ilɛkshɔn de, una de na palimɛnt, dɛn de pul sɔmbɔdi de egen ɛn bi minista. So to mi, a nɔ bin de. By then, yɛs, by then, mi na bin a very small boy. But the fact is, I also, ɛn dɛn nɔ ɛva tɛl mi aw dɛn bin go tru di rivyu. Bɔt frɔm da patikyula sayd de, da sɛkshɔn de we a rid, a jɔs de imajin se di wan dɛn we bin bɔku de, na di wan dɛn we bin de na palimɛnt. Oke. Ɔrayt, Mista Cole, yɛ, yu wan kam insay pan dis? Yɛs, a tink dis tu tin dɛn we yu jɔs dɔn tɔk abawt, a jɔs wan rɔb mɔt smɔl pan dɛn. This issue with regards to whether sɔmbɔdi we de na palimɛnt can be made a minister, a tink i dɔn bi sɔm moot point fɔ sɔm tɛm naw. A nɔ no wetin, ɛn i nɔ bin tu klia as to dɛn yon pozishɔn dɛn dɔn rich on that. Yɛ. Bɔt a mɛmba se, fɔ aks am wɛda di yutman dɛn wan mek da patikyula aspɛkt kɔmɔt. A mɛmba se, a mɛmba se a bin de rid Dr. Abdulai Conteh, wan ɔf in buk dɛn, i kɔl am Essays on the Sierra Leone Constitution, the 1991 Constitution. Ɛn i agyu, and very forcefully, pan da patikyula buk de, se da praktis fɔ tek sɔmbɔdi frɔm palimɛnt ɛn mek am minista, na praktis we de difit di spirit of the constitution. Bikɔs as far as in kɔnsan, di rizin way di kɔnstityushɔn sim fɔ se you cannot be a member of parliament and be minister, i besikali se lɛ gɔvmɛnt nɔ go de ebul tif strɔng ɔpozishɔn palimɛnterian dɛn by luring them with ministerial appointment. So if sɔmbɔdi de we de mɔna di sitin gɔvmɛnt insay palimɛnt, se sɔm tɔf dibet and all of that, i de, yu no, pruv vɛri strɔng agens gɔvmɛnt, dɛn gɔvmɛnt se, oke, lɛ wi kam gi am ministerial pozishɔn ɛn pul am kɔmɔt de. So Abdulai Conteh dɔn agyu se di kɔnstityushɔn in spirit sim fɔ de agens. A tink a gri wit am. Yu no, bɔt we yu luk am literally, it's a moot point. Dɛn dɔn de dibet, dibet, dibet am. Nɔ, wan pa tɛl mi wan sɔntin. Di pa dɔn day naw. I se, yu si dis wɔl, mɔst ɔf yu fɔ no wetin yu want. Lɛk we wi de tɔk so, if yu wan go palimɛnt, kɔntɛst di palimɛntri ilɛkshɔn ɛn go de ɛn ste de. If yu nɔ wan go de, bɔt yu de op se sɔntɛm whoever go win presidency might kɔl yu fɔ bi a minista, jɔs de na di sidelines ɛn sɔpɔt and what not. I se if yu wan bi dɔg, bi dɔg. If yu wan bi ɔg, bi ɔg. Bɔt yu nɔ go bi ɔg dɔg ɔ dɔg ɔg. Wɛl, a si di pɔynt, bɔt sɔm pipul go agyu se dɛn kɔl rili na fɔ sav yumaniti. Ɛn so if i luk lɛk na palimɛnt dɛn ebul go fɔ stat fɔ sav yumaniti, dɛn nɔ go maynd. Bɔt if dɛn gɛt a higher call se, wɛl, kam tek a ministerial jɔb, we ɔlso go min se saving humanity, dɛn ɔlso nɔ go maynd. A jɔs wan lastly touch on this point about pipul dɛn we yu kin gɛt a situation wherein yu dɔn lɔs ilɛkshɔn, dɛn di kɔnstityushɔn se you cannot be appointed a minister or deputy minister because yu dɔn lɔs ilɛkshɔn. A tink on dat, a go gri se a rili nɔ ebul ɔndastand di rationale. A nɔ rili rili ɔndastand di rationale, bikɔs di pɔsin kin bi a very good ministerial material, rayt? So bikɔs i dɔn stand ɛn lɔs ilɛkshɔn, wi fɔ deprive the country of the use of that ministerial material we de in da pɔsin de? A tink se da patikyula pɔshɔn de, mi, i rili absurd to mi, ɛn ɔlso i mek sɛns. Ɛn a tink se if grup lɛk dis, dɛn atɛnshɔn dɔn bi drawn to am, ɛn dɛn rili wan push am fɔwɔd ɛn si se dan de nɔ bi pat ɔf dis nyu kɔnstityushɔn we wi de gɛt, a tink na a very plausible drive, ɛn a tink se dɛn fɔ be given a pat on the back for that. Bikɔs once again, lɛk a jɔs de se, pipul dɛn de we na very good materials dɛn, dɛn wan sav dis kɔntri, dɛn disayd se mek wi rɔn fɔ elective office. Dɛn rɔn fɔ dis ɔfis naw, dɛn lɔs. So wi de se lɛ prɛsidɛnt nɔ mek dɛn minista bikɔs dɛn dɔn lɔs. A tink se dan de nɔ de sav dis kɔntri wɛl, ɛn wi nid fɔ luk insay da wan de gud gud wan ɛn si aw wi kin chenj am. A wan aprishiet di yut dɛn, dis kayn we aw dɛn dɔn disayd fɔ mek shɔ se dɛn patisipet pan dis patikyula prosɛs. Bikɔs wan tin we wi fɔ no, ɛni kɔntribyushɔn we yu de mek to di kɔnstityushɔn, di impɔtans as far as mi kɔnsan na dat yu de put sɔntin na di ayɛst buk na dis land, na in yu de put da tin de insay so. So di rɛspɛkt we da tin de go gɛt we i de na dis patikyula buk, i nɔ go gɛt am we i de na ɛni ɔda buk. So dɛn men men tin dɛn we gɛt fɔ du wit yut biznɛs, we gɛt fɔ du wit dis kɔntri, bikɔs a dɔn rialayz se frɔm sɔm ɔf di tin dɛn we a dɔn rid, dɛn nɔ jɔs de luk at tin dɛn we gɛt fɔ afɛkt yut o. Dɛn de luk at tin dɛn we gɛt fɔ du wit nashɔnal ishus, tin dɛn we go afɛkt di wan ol kɔntri. Bɔt wetin na di yut dɛn yon vyu ɔn dɛn tin dɛn de, ɛn put am akrɔs. So i vɛri impɔtant dat dɛn de chanɛl dɛn vyuz dɛn ya, lɛ dɛn trayv fɔ si se dɛn push am ɛn mek shɔ se di wan dɛn we wɔt sɔlt, dɛn go insay dis buk ɛn ste de for the betterment of this country. Yɛ, misɛf go jɔyn yu. In fakt, a go jɔyn Mr. Julian Cole fɔ tɛl di pipul dɛn we rispɔnsibul se, yu no, di yutman, i gud we dɛn de kam ɔp fɔ put dɛn yon vɔys dɛn. Duya, fayn mek di ɔtɔritis dɛn lisin to dɛn, disayd di we nɛsisɛri ɛn we dɛn tink se i kɔrɛkt fɔ put insay di kɔnstityushɔn, duya una put dɛn de. Bikɔs dɛn wan ya, tide we wi de si dɛn smɔl smɔl, na dɛn gɛt fɔ tinap tumara fɔ wi, we wi go dɔn kɛr ej. So una nɔ fɔgɛt dat. Ɛn dɛfinitli sɔm ɔf una ol pas mi, so una go dɔn go bifo mi. So wi gɛt fɔ mek shɔ se dɛn yɔŋ pipul ya, wi ol dɛn fayn. Bɔt wi dɔn gɛt di fɔs sɛt ɔf kwɛstyɔn we dɔn kam insay, wi de rɔn fɔ tɛm. Wi go luk insay. Sɔmbɔdi se, a wan no wɛn dɛn fɔ pe taks na Salon. Bikɔs i se dis kɔntri ya, Salon, i se ɛvride, ɛnisay yu go, dɛn de aks yu fɔ pe taks. I se, e, East End polis patikyulali. Ɛvride, taks, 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 taks. I se tɛm nɔ de fɔ taks, na ɛvride. Pa Kane, tɔk bɔt am smɔl ba. Wɛl, a tink dat de bring mi to di Local Council Act. Ɛn taks akchuali i fɔ be paid ɛvri ia. So, but the fact here also is a lot of wi de ɔlso tray fɔ dɔj fɔ pe di taks. I nɔ min se bikɔs dɛn se, fɔ ɛgzampul, January na in fɔ pe taks, dɛn if January dɔn pas ɔnto December, yu nɔ fɔ pe da taks de. Nɔ, yu fɔ pe as lɔng as na fɔ da patikyula ia. Oke. Ɔda pɔsin se, i se mi yon dawt we a gɛt pan dis kɔnstityushɔnal rivyu biznɛs we de go ɔn na dis kɔntri, na dat di 1991 kɔnstityushɔn we wi de yuz prɛzɛntli na dis kɔntri, i se i nɔ de wok wɛl atɔl pan gɔvmɛnt biznɛs dɛn tide. I se, bɔt way dɛn want fɔ rivyu? Mr. Cole. Yɛs, ɛn a tink bɔku pipul dɔn mek da kayn kɔmɛnt. Bikɔs bɔku pipul dɛn de se sɛf, dis dɔkyumɛnt luk lɛk a very good document, the 1991 Constitution. Dɛn se di say we wi gɛt prɔblɛm na fɔ implimɛnt am. So a tink se na fɔ lɛ i wok fayn fayn. Na fɔ lɛ i wok fayn fayn, fɔ put am into action, put am into force. Bikɔs a tink wi gɛt fɔ rɛspɛkt dat. Ɛn dɛn wan dɛn we de tray fɔ du dis kɔnstityushɔn, put am togɛda, lɛ dɛn mek shɔ se dɛn luk am ɔlso da kayn we de. Fɔ gɛt buk na wan tin, fɔ implimɛnt am, fɔ put am into action, lɛ i wok, is another thing. So wi nid fɔ bi siriɔs abawt dɛn lɛjisleshɔn dɛn ya, patikyulali di kɔnstityushɔn. Naw dɛn de tray fɔ se sɔm ɔf dɛn tin dɛn we gɛt fɔ du wit state policies and fundamental rights and all of that, wi fɔ tray fɔ mek dɛn justiciable so dat yu kin kɛr dɛn go na kɔt sɛf ɛn go se, nɔ, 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 di kɔt fɔ gi mi dis mi rayt ya. Oke, if dɛn mek am justiciable pan dis kɔnstityushɔn fɔ gi pipul dɛn di rayt fɔ go na kɔt ɛn agyu se di kɔnstityushɔn provayd fɔ dis rayt ɛn dis rayt ɛn dis rayt, so una fɔ gi mi da rayt. Go kil gɔvmɛnt tu. Wɛl, if wi want am de, lɛ wi mek di avenue fɔ implimɛnt am. Oke. If wi nɔ want am de, wi nɔ put am. Oke. Naw, Fema, a want fɔ gi dis. Sɔmbɔdi se una tɛnki fɔ ɛmpawa di yut dɛn. Se bikɔs i dɔn te we yutman dɛn, dɛn jɔs de push dɛn na kɔna fɔ du ɔl kayn adokɛ dɔŋ. I se, bɔt tins de chenj. I se we yu si lɔya dɛn ɔl de kam naw fɔ ɛp fɔ tɔk fɔ yut dɛn. I se una keep it up. I se, bɔt a op se di yut dɛn go kip ɔp to dɛn chenj dɛn ya. Fema. Wɛl, dis na a chalenj to wi we de ya naw ɛn di ɔda yut dɛn we de out there we de wach mi. Na wi nid fɔ wok in an ɛn chenj ɛvri paspɛktiv bɔt yut. Lɛk di pɔsin we de tɔk se tɛnki to Mr. Cole, in na lɔya, fɔ kam ya. Mr. Cole na lɔya, bɔt egen, a kin bɛt yu na yut. Na yut man. Yu kin aks, a wɔnda if i dɔn krɔs 35. Nɔ, na yut. So stil, i nɔ kam ya fɔ lɔya. I kam as a yut. Yɛs. Oke. Ɔda pɔsin de se, i se na tru di panɛlist dɛn de tɔk so. I se, Diale Papa, gɔvmɛnt luk insay bɛtɛ bɛtɛ. Gɔvmɛnt, i se yu fit fɔ sheb di Attorney General in ɔfis frɔm di Minister of Justice. I se bikɔs, i se tide nɔmɔ sɛf, i se wan kes bin de na Ross Road Magistrate Court. I se we dɛn sɛn wan pastɔ go jel yad, i de Pademba Road prizin naw naw, we di yutman de rayt so ɛn we wi de tɔk na ya. I se fɔ chɔch land. I se di ɔda we mek dɛn sɛn di majistret go jel yad, dɛn se na abɔv di ɔda kɔmɔt. Rayt? Ɛn so if dɛn nɔ tray fɔ sheb dɛn ɔfis dɛn we mek gɛt Justice Ministry, we sɔpoz de go fɔ jɔstis, frɔm di Attorney General we de advays gɔvmɛnt, i se na wahala. A want fɔ mek yu luk da wan de, Mohammed. Wɛl, a tink se di pɔsin i klia bɔt dis, ɛn a tink se di nid fɔ lɛ wi luk into dɛn kayn tu ishu dɛn de nɔ go bi overemphasized, bikɔs ɔlrɛdi wi dɔn si wetin de apin na dis kɔntri. If mi de advays gɔvmɛnt fɔ sɔmtin, at the same time de ɔlso pas jɔjmɛnt pan satin tin dɛn, i pɔsibul se a nɔ go gɛt di intrɛst ɔf di pipul dɛn we a de riprizɛnt. Therefore, na a very serious issue, the issue of the Attorney General, the Minister of Justice, wan nid kɔmishɔn luk into am fɔ mek shɔ se lɛ wi sɛpret am. Bikɔs if nɔto dat, wi nɔ go gɛt di rial tin dɛn we wi want fɔ luk awt fɔ. Oke. Di ɔda tin wi want fɔ luk at kwikli na di ishu ɔf, yu no, dis lokal gɔvmɛnt. Wi de se di lokal gɔvmɛnt, lokal kansul ilɛkshɔns nɔ fɔ bes onli ɔn pati tin. Sɔm man de, i nɔ fɔ gɛt simbɔl na ɛni pɔlitikal pati, bɔt i go sav na da in kɔmyuniti as kansilɔ. Oke, so di man de se we kam pan lokal gɔvmɛnt, dɛn nɔ fɔ mek am bay pati ilɛkshɔn. At ɔl. I fɔ opin so yu gɛt di bɛtɛ bɛtɛ pipul dɛn fɔ riprizɛnt, we ilɛkt di pipul dɛn fɔ wok. Yɛs. Oke, wɛl, kwɛstyɔn de egen we de se, i se, e ya, i se, mi na yɔŋ gradyuet o. I se, a dɔn dɔn kɔlɛj kpata kpata. I se, bɔt mi na yutman. I se, ɛn te tide, a nɔ gɛt wok. I se, a dɔn de fɛn wok fɔ ɔmɔs ia naw, a nɔ gɛt. I se, we a yɛri dis diskɔshɔn de go, dat a kin yɛri bak de tɔk na redio ɛn tɛlivishɔn se prɛsidɛnt se i dɔn dɛdiket in sɛkɔn tam to di yutman dɛn. I se, a de fil sik insay mi. I se, bikɔs we du klin sɛf fɔ gɛt tin fɔ it sɛf, i ebi. I se, ustɛm mi go gɛt wok? I se, na 2 ia prɛsidɛnt dɔn tek so na in ɔfis. Te tide, mi nɔ gɛt wok. Mi na gradyuet. I se, wetin de apin? I se, dis yutman dɛn, dis tɔk we dɛn de tɔk se na pepa nɔmɔ i rayt. I se, a nɔ de si am. We du klin fɔ gɛt mi gari sɛf fɔ it na prɔblɛm. I se, duya, i se, yutman dɛn, prɛsidɛnt nid fɔ tray fɔ gi wi wok. Fema, kam insay dis pan. Honestly, Mr. It's blow mind. Mr. Sesay. Yɛs. A tink dis pɔsin nɔt onli se in yon vɔys, i se sɔmtin we probably we all affected by that. Bɔt di tin we de bring dɔŋ de ɔp, bikɔs di ol pipul dɛn we ɔkyupay na di ɔfis tink se dɛn nɔ go lɛf di ɔfis fɔ di yɔŋ wan dɛn. Ɛn a de tɛl yu, Mr. Sesay, fɔ ɛvri ɛnd ɔf akadɛmik ia, di gradyuet frɔm FBC, IPAM, Njala, IAMTECH, Milton Margai, a de tɛl yu, na rial chalenj fɔ dɛn fɔ gɛt wok. Mek yu ɔlwez se we yu dɔn dɔn kɔlɛj, yu gɛt anɔda modyul out there fɔ fɛn jɔb. Oke. Wi di uman dɛn, if wi go na ɔfis, at the end of the day, di bɔsman go tɔk se, "A want yu." Ɛn di bɔsman se mek yu adjɔst. If yu nɔ kɔmplay ɔ yu nɔ adjɔst, honestly, you can never get it. Ɔrayt, Fema, ol am de. A shɔ se da pa dɔn yɛri wetin yu want fɔ gɛt. Ɛn tɛm dɔn kech wi, jɔs want di panɛlist dɛn fɔ se gudbay, 30 sɛkɔns. Yɛs, sa, Pa Kane. Wɛl, fambul dɛm, una gudbay, ɛn ɔlwez, ɛnitɛm yu yɛri bɔt kɔnstityushɔnal biznɛs, na wi yon biznɛs, na Salon man biznɛs. Lɛ wi ɔl tɔk bɔt wetin wi want fɔ si insay di kɔnstityushɔn. Chairman Mohammed Koroma? Wɛl, di sem tin, Mr. Fona. A jɔyn Kane fɔ tɛl mi pipul dɛn se kɔnstityushɔn biznɛs na ɔlman biznɛs ɛn ɛnitin wi de du. Ɛn na yutman biznɛs. Na yutman biznɛs. Yɛs. So therefore, lɛ wi ɔl tek am siriɔs ɛn mek wi kɔntribyushɔn, wɔtɛva we wi du am, so dat wi vɔys go bi had, nɔto fɔ tide, bɔt fɔ tumara bambay. Chairlady Fema Sano. Fambul dɛm, ɔl wetin mi de lɛf wit una na di kɔnstityushɔnal rivyu nɔ gɛt fɔ du wit pati A ɔ pati X. Dis a de ɛnkɔrej ɔl pɔlitikal pati mek wi wok as a tim ɛn du di kɔnstityushɔn ɔ rivyu di kɔnstityushɔn. Ɛn yu nɔ mek dɛn lɛf di yɔŋ pipul dɛn biɛn. At ɔl. Wi di yut dɛm, na wi gɛt fɔ tek ova afta una tumara. Oke. Fambul dɛm, una tata. Lɔya Julian Cole, i se insɛf na yut. Yɛs, dat de vɛri kɔrɛkt. Kɔrɛkt. Yɛs. Not even outside chat. Of course. Yɛs. Yɛs, a jɔs wan se dat na vɛri gud program dis, ɛn a gladi we di yutman dɛnsɛf de ya, wi di yutman dɛn de ya tide fɔ tɔk bɔt dis ishu, ɛn i vɛri, vɛri impɔtant. Di ɔda tin we a wan se, dɛn yut dɛn we de awt, lɛ dɛn nɔ fil se di yut dɛn we dɔn go tɔk bɔt dɛn ishu dɛn ya, dɛn go mit di kɔmishɔn, di kɔmiti ɛn tɔk bɔt dɛn ishu dɛn ya, na de nɔmɔ i fɔ dɔn o. Di kɔmiti gɛt fɔ go awt fɔ go tɔk to pipul dɛn. Fɔ mit dɛn, fɔ go mit, kɔnsɔlteshɔn, fɔ go mit una. So una fɔ pripia fɔ tɛl dɛn se dɛn tin dɛn de we dɛn pipul dɛn de go tɛl una, na so wisɛf sɛf biliv ɛn na dɛn tin dɛn de wi want. So unasɛf fɔ pripia fɔ riɛnfɔs ɛn kɔnfam se di tin dɛn we dɛn riprizɛntativ dɛn ya dɔn go kɔmyuniket to una, wi shia dɛn, wi gri, ɛn wi want dɛn fɔ de insay da buk de. So te te nɛks wik, tata. Mi fambul dɛm, dis na James Momodu Fona Sesay, on behalf of my producer, Mr. Mohammed Kargbo, and the studio crew, and every other person we ɛp fɔ mek dis program go bifo. Wi gɛt Mary we de biɛn di mashin ɛn ɔda pipul dɛn. Wi want fɔ se gudbay ɛn duya, mek di wan dɛn we de pan dis kɔnstityushɔnal rivyu biznɛs no se di yutman dɛn, di yɔŋ pipul dɛn na dis kɔntri, dɛn biznɛs fɔ bi nɔmba wan. Dɛn de bring dɛn vɔys kam ɛn de tɔk tin dɛn we dɛn tink to se nɔ fɔ de, ɛn di wan dɛn we fɔ de sɛf fɔ de, di yutman dɛn. Tumara tumara, dɛn nɔ go se wi papa dɛn nɔ bin trit wi fayn. Lɛ wi luk insay dɛn, mek wi adjɔst dɛn. Thank you very much and goodbye.